Hallo leewe Frind, hia es Eduard un hia es Albert Friesen, mien Frint. Wie sent hia en Spanish Lookout. Wie haben krakjt ons ieeschte Service hia jehaut. Daut es nu Donnadach sowes. Hia sent noch een poa Frind. Oba dee sent meist aul no Hus jefoaren. Onse Kjinja un miene Fru sent hia noch een poa Frind. Un morjen jeit et wieda. Na, meist heet jeworden von soo sea sinjen. Morjen Friedach jeit et wieda. Vondoag sowes wia opp Enjlisch, oba morjen jeit et dan opp Plautdietsch wieda. Un Sinnowent un Sindach uk. Un morjen Sinnowent, daut es 7 met 30 sowes. Un Sindach es Klock 9 met 30 Vemeddach un Klock 7 sowes. Soo, ekj jleew, ekj hab aules rajcht jesajcht. Un wan waut ekj mien Frint hia hab, es wan väle haben jehieet, daut Albert woat sien Zeichnis metdeelen. Un vondoag deed hee aul een kjlienet Poat. Oba daut werkjliche, sien gaunzet Läwenszeichnis, daut woat dee, wanea es daut? Sinnowent sowes, nich soo? Sinnowent haulf 8 sowes. Sinnowent sowes woat Albert sien Zeichnis metdeelen. Daut es een Zeichnis, waut mie sea deep aunjeschieet haft. Mien Läwen es veendat derch Albert sient. Un ekj jleew, sient es derch mient, soo wie sent groote Frind. Un ekj well die Moot moaken, hia Sinnowent sowes to sennen, daut to horchen. Ekj jleew, daut woat uk dien Läwen aunschieren, woo hee Jesus jefungen haft un waut daut en am sien Läwen jedonen haft un waut daut uk en dien kaun doonen. Mucht Gott die säajnen un dan seenen wie ons hia morjen un Sinnowent un Sindach.